Hello. ඔයාව හමුවීම සතුටක්. ඔයාට කොහොමද? Hello. Nice to meet you. How do you do? Hello. ඔයාව හමුවීම සතුටක්. ඔයාට කොහොමද? Hello. Nice to meet you. How do you do? මටත්. ඔයාට කොහොමද? Me too. How do you do? මටත්. ඔයාට කොහොමද? Me too. How do you do? හොඳයි. මම මාව අඳුනලා දෙන්නම්. මම චතුරි. ඉන්නේ නුගේගොඩ. Well, I will introduce myself. I am චතුරි. I am in නුගේගොඩ. හොඳයි. මම මාව හඳුන්වලා දෙන්නම්. මම චතුරි. ඉන්නේ නුගේගොඩ. Well, I will introduce myself. I am චතුරි. I am in නුගේගොඩ. මම ඕස්ට්‍රේලියාවේ ඇන්ඩ්‍රූ. I'm Andrew from Australia. මම ඕස්ට්‍රේලියාවේ ඇන්ඩ්‍රූ. I'm Andrew from Australia. ඔයා ඕස්ට්‍රේලියාවේ කොයි හරියද ඉන්නේ? Where are you in Australia? ඔයා ඕස්ට්‍රේලියාවේ කොයි හරියද ඉන්නේ? Where are you in Australia? මම ඉන්නේ සිඩ්නි වල. I am in Sydney. මම ඉන්නේ සිඩ්නි වල. I am in Sydney. මගේ යාළුවෝ ගොඩක් ඕස්ට්‍රේලියාවේ ඉන්නවා. Many of my friends are in Australia. මගේ යාළුවෝ ගොඩක් ඕස්ට්‍රේලියාවේ ඉන්නවා. Many of my friends are in Australia. කවද්ද ලංකාවට ආවේ? When did you come to Sri Lanka? කවද්ද ලංකාවට ආවේ? When did you come to Sri Lanka? මම මෙහෙට ආවේ සති දෙකකට කලින්. I came here 2 weeks ago. මම මෙහෙට ආවේ සති දෙකකට කලින්. I came here 2 weeks ago. ඔයා ලංකාවට ආවේ තනියමද? Did you come to Sri Lanka alone? ඔයා ලංකාවට ආවේ තනියමද? Did you come to Sri Lanka alone? නැහැ. මම මගේ පවුලත් එක්ක ආවේ. No, I came with my family. නැහැ. මම මගේ පවුලත් එක්ක ආවේ. No, I came with my family. ඔයා නැවතිලා ඉන්නේ කොහේද? Where are you staying? ඔයා නැවතිලා ඉන්නේ කොහේද? Where are you staying? මම කොළඹ හොටෙල් එකක ඉන්නේ. I am in a Colombo hotel. මම කොළඹ හොටෙල් එකක ඉන්නේ. I am in a Colombo hotel. ඒක ලංකාවේ තියෙන හොඳ හෝටලයක්. It is a good hotel in Sri Lanka. ඒක ලංකාවේ තියෙන හොඳ හෝටලයක්. It is a good hotel in Sri Lanka. ඔව් මම ඉන්න හොටෙල් එක මම හිතුවට වඩා ගොඩක් හොඳයි. Yes, the hotel I am staying in is much better than I thought. ඔව් මම ඉන්න හොටෙල් එක මම හිතුවට වඩා ගොඩක් හොඳයි. Yes, the hotel I am staying in is much better than I thought. ඔයා ලංකාවට ආවේ පළවෙනි සැරේද? Is this your first visit to Sri Lanka? ඔයා ලංකාවට ආව පළවෙනි සැරේද? Is this your first visit to Sri Lanka? ඔව් මේ මගේ පළවෙනි සංචාරය. Yes, this is my first visit. ඔව් මේ මගේ පළවෙනි සංචාරය. Yes, this is my first visit. ඕස්ට්‍රේලියාවේ මේ දවස්වල කාලගුණය කොහොමද? How is the weather in Australia these days? ඕස්ට්‍රේලියාවේ මේ දවස්වල කාලගුණය කොහොමද? How is the weather in Australia these days? මේ දවස්වල සීතල කාලගුණයක් තියෙන්නේ. It is cold weather these days. මේ දවස්වල සීතල කාලගුණයක් තියෙන්නේ. It is cold weather these days. ඔයා ලංකාවේ කාලගුණයට කැමතිද? Do you like Sri Lanka's weather? ඔයා ලංකාවේ කාලගුණයට කැමතිද? Do you like Sri Lanka's weather? මේ සතියේ කාලගුණය ගොඩක් හොඳයි. ගොඩක් රස්නෙත් නැහැ සීතලත් නැහැ. මම කැමතියි මේ කාලගුණයට. The weather has been superb this week. Not too hot and not too cold. I like this weather. මේ සතියේ කාලගුණය ගොඩක් හොඳයි. ගොඩක් රස්නෙත් නැහැ සීතලත් නැහැ. මම කැමතියි මේ කාලගුණයට. The weather has been superb this week. Not too hot and not too cold. I like this weather. ඔයා ගිය සතියේ කොහෙද ඇවිදින්න ගියේ? Where did you go for a walk last week? ඔයා ගිය සතියේ කොහෙද ඇවිදින්න ගියේ? Where did you go for a walk last week? අපි ගිය සතියේ යාපනයේ පැත්තේ ඇවිදින්න ගියා. එහෙ ගොඩක් දේවල් බලන්න තියෙනවා. We went for a walk in Jaffna last week. There are many things to see there. අපි ගිය සතියේ යාපනයේ පැත්තේ ඇවිදින්න ගියා. එහෙ ගොඩක් දේවල් බලන්න තියෙනවා. We went for a walk in Jaffna last week. There are many things to see there. ඔයා මෙහෙ නිවාඩුවටද ආවේ? Did you come here on vacation? ඔයා මෙහෙ නිවාඩුවටද ආවේ?
Did you come here on vacation? ඔව් මම මගේ පවුලේ අයත් එක්ක මෙහි නිවාඩුවට ඉන්නේ. Yes. I'm here on holiday with my family. ඔව් මම මගේ පවුලේ අයත් එක්ක මෙහි නිවාඩුවට ඉන්නේ. Yes. I'm here on holiday with my family. ඔය ලංකාවේ කොහෙද ඇවිදින්න හිතන් ඉන්නේ? Where are you thinking of walking in Sri Lanka? ඔය ලංකාවේ කොහෙද ඇවිදින්න හිතන් ඉන්නේ? Where are you thinking of walking in Sri Lanka? මම නුවරඑළිය පැත්තේ අනුරාධපුර සීකිරි පැත්තේ යන්න හිතන් ඉන්නවා. I am thinking of going toward Nuwara Eliya, Anuradhapura, and Sigiriya. මම නුවරඑළිය පැත්තේ අනුරාධපුර සීකිරි පැත්තේ යන්න හිතන් ඉන්නවා. I am thinking of going toward Nuwara Eliya, Anuradhapura, and Sigiriya. අපේ රටේ ලස්සන ගම්මාන තියෙනවා. There are beautiful villages in our country. අපේ රටේ ලස්සන ගම්මාන තියෙනවා. There are beautiful villages in our country. ගිය සතිය අපි පිටිසර ගමකට ගියා. Last week we went to a countryside village. ගිය සතිය අපි පිටිසර ගමකට ගියා. Last week we went to a countryside village. මොනවද ඔයාට ඒ ගම් ගැන හිතෙන්නේ? What do you think of those villages? මොනවද ඔයාට ඒ ගම් ගැන හිතෙන්නේ? What do you think of those villages? මම ගම් පැතිවල තියෙන ස්වභාවික සෞන්දර්යයට ගොඩක් ආසයි. ඒ පැතිවල මිනිස්සු ගොඩක් අහිංසකයි. I love the natural beauty of the countryside. People are very innocent in those areas. මම ගම් පැතිවල තියෙන ස්වභාවික සෞන්දර්යයට ගොඩක් ආසයි. ඒ පැතිවල මිනිස්සු ගොඩක් අහිංසකයි. I love the natural beauty of the countryside. People are very innocent in those areas. බීච් සයිට් එකේ ඇවිදින්න ගියේ නැද්ද? Didn't you go for a walk on the beach side? බීච් සයිට් එකේ ඇවිදින්න ගියේ නැද්ද? Didn't you go for a walk on the beach side? ගිය සතියේ අපි ත්‍රිකුණාමලයේ තියෙන බීච් එකට ගියා. ඒ බීච් එකේ පුදුම ලස්සනක් තියෙන්නේ. Last week we went to the beach in Trincomalee. That beach is amazingly beautiful. ගිය සතියේ අපි ත්‍රිකුණාමලයේ තියෙන බීච් එකට ගියා. ඒ බීච් එකේ පුදුම ලස්සනක් තියෙන්නේ. Last week we went to the beach in Trincomalee. That beach is amazingly beautiful. අපේ රටේ මිනිස්සු හොඳයිද? Are people good in our country? අපේ රටේ මිනිස්සු හොඳයිද? Are people good in our country? හැමෝම ගොඩක් මිත්‍රශීලී. Everyone is very friendly. හැමෝම ගොඩක් මිත්‍රශීලී. Everyone is very friendly. මට මේ සංචාරයේදී සමාජයේ විවිධ තරාතිරම් වල මිනිස්සු හම්බ වෙන්න පුළුවන් වුණ එක මට ලොකු සතුටක්. I am very happy that I was able to meet people from different walks of life during these trips. මට මේ සංචාරයේදී සමාජයේ විවිධ තරාතිරම් වල මිනිස්සු හම්බ වෙන්න පුළුවන් වුණ එක මට ලොකු සතුටක්. I am very happy that I was able to meet people from different walks of life during these trips. අපේ රටේ ගමනාගමන පහසුකම් හොඳයිද? Is our country's transportation facilities good? අපේ රටේ ගමනාගමන පහසුකම් හොඳයිද? Is our country's transportation facilities good? සාමාන්‍ය බස්වල සෙනග ගොඩක් ඉන්නවා. Regular buses are very crowded. සාමාන්‍ය බස්වල සෙනග ගොඩක් ඉන්නවා. Regular buses are very crowded. පාරවල් තව සංවර්ධනය වෙන්න ඕනේ. Roads should be further developed. පාරවල් තව සංවර්ධනය වෙන්න ඕනේ. Roads should be further developed. ලංකාවේ කෑමවලට ඔයා කැමතිද? Do you like Sri Lankan food? ලංකාවේ කෑමවලට ඔයා කැමතිද? Do you like Sri Lankan food? ඔව් අපි ගොඩක් කැමති ඔයාලගේ ස්වීට්ස් වලට. Seafood කෑම ගොඩක් රහයි. Yes, we love your sweets. The seafood is very delicious. ඔව් අපි ගොඩක් කැමති ඔයාලගේ ස්වීට්ස් වලට. Seafood කෑම ගොඩක් රහයි. Yes, we love your sweets. The seafood is very delicious. ඊයේ රෑ අපි seafood restaurant එකකට ගියා. Last night we went to a seafood restaurant. ඊයේ රෑ අපි seafood restaurant එකකට ගියා. Last night we went to a seafood restaurant. ඔයාලගේ seafood කෑම අපූරුයි. Your seafood is wonderful. ඔයාලගේ seafood කෑම අපූරුයි. Your seafood is wonderful. ඔයා ලංකාවේ කොච්චර කාලයක් ඉන්නවද? How long are you staying in Sri Lanka? ඔයා ලංකාවේ කොච්චර කාලයක් ඉන්නවද? How long are you staying in Sri Lanka? අපි තව සතියක් මෙහි ඉඳලා ඕස්ට්‍රේලියාවට යන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා.
We expect to be here for another week and fly back to Australia. අපි තව සතියක් මෙහි ඉඳලා ඕස්ට්‍රේලියාවට යන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. We expect to be here for another week and fly back to Australia. ඒ වුණාට අපි ආයෙත් නිවාඩුවට සංචාරය කරන්න ලංකාවට එනවා. However, we are coming back to Sri Lanka on holiday to visit again. ඒ වුණාට අපි ආයෙත් නිවාඩුවට සංචාරය කරන්න ලංකාවට එනවා. However, we are coming back to Sri Lanka on holiday to visit again. අපිට තව මෙහි බලන්න යන්න තැන් ගොඩක් තියෙනවා. We have many more places to visit. අපිට තව මෙහි බලන්න යන්න තැන් ගොඩක් තියෙනවා. We have many more places to visit. අපේ ලංකාව හොඳයිද? මොනවාද ඔයාට අපේ රට ගැන හිතෙන්නේ? Is our Sri Lanka good? What do you think of our country? අපේ ලංකාව හොඳයිද? මොනවාද ඔයාට අපේ රට ගැන හිතෙන්නේ? Is our Sri Lanka good? What do you think of our country? ඔව් ලංකාව හරිම ලස්සනයි. Yes, Sri Lanka is very beautiful. ඔව් ලංකාව හරිම ලස්සනයි. Yes, Sri Lanka is very beautiful. මම මෙච්චරකල් සංචාරය කරපු සුන්දරම රටවල් වලින් එකක් බව මම විශ්වාස කරනවා. I believe this is one of the most beautiful countries I have ever visited. මම මෙච්චරකල් සංචාරය කරපු සුන්දරම රටවල් වලින් එකක් බව මම විශ්වාස කරනවා. I believe this is one of the most beautiful countries I have ever visited. ගොඩක් වෙලා කතා කළාට ඔයාට ගොඩක් ස්තුතියි. Thank you very much for the long chat. ගොඩක් වෙලා කතා කළාට ඔයාට ගොඩක් ස්තුතියි. Thank you very much for the long chat. ඔයත් එක්ක කතා කරලා මම ඇත්තටම සතුටු වුණා අපේ රට ගැන. I was really happy about our country after talking with you. ඔයත් එක්ක කතා කරලා මම ඇත්තටම සතුටු වුණා අපේ රට ගැන. I was really happy about our country after talking with you. මෙන්න මගේ visiting card එක. Here's my visiting card. මෙන්න මගේ visiting card එක. Here's my visiting card. ඔයා යන්න කලින් අපි ආයෙත් හම්බ වෙයි කියලා මම බලාපොරොත්තු වෙනවා. I hope we will meet once again before you leave. ඔයා යන්න කලින් අපි ආයෙත් හම්බ වෙයි කියලා මම බලාපොරොත්තු වෙනවා. I hope we will meet once again before you leave. මම ලංකාවෙන් යන්න කලින් ඔයාව අනිවාර්යෙන් හම්බ වෙනවා. I will definitely meet you before I leave Sri Lanka. මම ලංකාවෙන් යන්න කලින් ඔයාව අනිවාර්යෙන් හම්බ වෙනවා. I will definitely meet you before I leave Sri Lanka. මෙන්න මගේ බිස්නස් කාඩ් එක. Here's my business card. මෙන්න මගේ බිස්නස් කාඩ් එක. Here's my business card. ඔයාට ඕනි වෙලාවක මට කතා කරන්න. Please contact me whenever you want. ඔයාට ඕනි වෙලාවක මට කතා කරන්න. Please contact me whenever you want. බොහොම ස්තුතියි ඇන්ඩ්‍රූ. Goodbye. Thank you very much Andrew. Goodbye. බොහොම ස්තුතියි ඇන්ඩ්‍රූ. Goodbye. Thank you very much Andrew. Goodbye.